Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Odya zache! Odya zache! Pamene odya zache, onse amene ayima uko, tonse amene tili pano, aliyense wadya kwawo, aliyense wadya zache. Alipo adya za chipani pano? Alipo adya za boma? Aliyense wadya chani kodi? Mulibe chani kodi? Mulibe mulandu. Amfumu, Mulungu akudalitseni. Inu ndinu katundu omanga ndi waya. Mwalankhula zinthu zomveka. Mwati mufuna tikudzidzimuseni, mudzidzimuka. Amayanga amene mukupanga malonda uku, ndakukondani kwambiri. Nkhani imene tikulankhula ndionena kuti pamene mwatenga malonda anu ndikumagulisa chonchi, chinthu chimodzi mukufuna kuti mupeze ndalama, ndalamazo mukagule zinthu zimene zipange moyo wanu kukhala osangalala. Koma soka ilo, mugulisa zuwa lonseli, kupeza kandalama kochepa. Mukapita kuti mukagule, mumabwera mukulira, zazogula inuzo ndizogula, ndalama zanu zinaonera. Tikanena kuti munthu ali pa chikondi ndi msikana kapena mzimayi, kapena mzimayi ndi bambo, pakakhala kuti pali chikondi, chimachitika nachi: mumalankhulana, mmakhulupirirana, mmakhululukirana, mmafunirana zabwino wina ndi mnzake, chifukwa pali chikondi. Dziko lathu la Malawi likusowa chikondi pakati pa atsogoleri a ndale ndi anthu awo. Chikusoweka chikondi. Ngati munthu ukamamkonda, sumafuna kuti azivutika. Ngati mavuto angafike, umalongosola: "Anzanga, mavuto awa musadabwe, chikuchitika ndi chakuti, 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 chakuti." Chimenecho ndi chikondi. Mchere kukwera mtengo, soya pieces kukwera mtengo, chilichonse chikukwera mtengo, mmauzana pa radio: "Mtengo wa chakuti chakuti ukukwera chifukwa chakuti chakuti." Anthu akamasuka mamawa asakadzidzimuke iwo amushopo, sopo, chilichonse, Wachikondi wako samakudzidzimusa ndi nkhani zoyipa. Ndikuti wokondedwa wako samakudzidzimusa ndi nkhani zoyipa. Wokondedwa wako amakudzidzimusa ndi nkhani zokoma. Dziko lino la Malawi, nkhani sokupimwira kwambiri kapanso muyang'ane galimoto yasogola. Ndiyikapanso, ndisiya iyi, ndiyikapanso galimoto imene yasogola ndikapachaija analanda ineyo. Imene ichayo imakhala pa mdipiti wa ine, andilanda ineyo ndikupereka kwa nduna amene ndunayo zolilani. Pali chilungamo? Inu, nduna yamaka wi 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 wi, nduna, nduna yamaka wi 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 wi, amapanga wi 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 ndi president ndi vice president. Taisa nkhaniyi kuti Mulungu ndiwopyaku. Ndayima pano kuti ndikuoneni, ndiye Mulungu wafuna anthu akhale ndi umboni. Galimoto yadusapa ija ndi ya nduna. Ndunayo ili ndi mbendera galimoto imodzi. Nduna zonse zimayendera galimoto mbendera imodzi. Nduna simakhala ndi convoy. Tikamati tisatira malamulo, kuno ndi kunja, lero simawa. Running mate, running mate si vice president. Running mate ndi wachipani. Ndiye kukulanda vice president wa dziko, kukulanda galimoto ndikukapasa running mate wa chipani, apolisi mani wiwiwi kumayendesa nduna, malamulo ache atenga kuti alanda galimoto yayi? Sikuti ndikulindira iyayi otamayenda pawiri bala ndine vice president. Ndikulankhula izizi kunoko. Kunoko ku Central Region, kulilongwe, kulina kuti choyipa ndi choyipa. Tiyeni timuope Mulungu, tilemekeze malamulo, tilemekeze malamulo. Nanga ineyo ndi running mate wanga, nanenso ndati okay, makemoto achulukapo, iyo ndimpase running mate wanga, adaso panga mwimwimwi muona amulanda ammanga anena kuti pa malamulo suyenda kukhala chani sayirini. Tisamaphwanye malamulo. Kamuzu Banda ndimamugomera ineyo, amasata malamulo, zachimwana samafuna. Urunning mate, urunning mate tu si udindo, ndi mahope. Urunning mate ndi mahope, kufuna kuti akuti mwina ndidzakhala vice president. Amene ali galimoto wandunawo sikuti alakwa kalikonse, iwo angopasidwa, koma amene aperekawo ndi amene akulakwisa malamulo, chifukwa akanafuna akanatenga kwina mwake galimoto ndikuapasa zinali zawo, koma akulanda ya vice president ndikukapereka kwa nduna. Sikuti ndikulirira, ayi. Ine magalimoto onsewa ndikukwerawo, ndikwera onsewa, ndikweramo, ndikwera ingati? Imodzi. Basi, koma tisachite malamulo. One, chakudya. Chakudya ndichofunika. Chakudya si nkhani yokambirana, chakudya si nkhani ya kampeni. Munthu azidya. Azimayi ambiri apapa amakhala khwima, akudandaula, amuna anga adya chani? Ana anga adya chani? Mene akugulisa chonchi zuwa lonse, Mulungu kumwamba angoyang'ana, taonani ana anga akuvutika. Koma ife anatika pa mpando kuti tiyang'anire amene wawa, lero tikuzigulisa mimba zatitoka. Lero mwakoma chifukwa kampeni yakutika pano seni tinangu. Ndikukuwuzani, pamene mukupita kukavota pa 16, mukakavota kuti ati ife ndife ochewa, tivotere chipani cha ochewa, mwazipha kwa zaka 5. Mukavote polingalira mavuto a mnyumba mwanu. Nyumba mwanu muli chakudya? Nyumba mwanu mulibe chakudya? Anyamata saizi yanu muli pano lero, ni nthawi yoti ituye kuzipanga ndalama. Nthawi ino ndiyoti anthu azipanga ndalama, osayang'ana nkhope. Mbona azungu kulemera kwawo ndi bu? Chifukwa chani? Alibe za mitundu. Ine ndakhala nzanga pafupi 5 kunoko chifukwa cha ntchito. Achewa ndi abwino, achewa andikonda, achewa ndi azinzanga. Ndilibe mwano, ndilibe so kapena kudandaula kuti achewa ndipanga mwano, ayi. Asanduka azinzanga. Mavuto anu akhale mavuto anga, chifukwa Mulungu andipasa udindo uwu, sundiyang'anira alomwe okha kapena asena okha, ndiyang'anire ndi achewa omwe. Ndiye kuti kusomafusa lija zafetereza, anthu ovutika kwambiri amene sangathe, ovutika kwambiri, ndikusindikizirani kanga achepe kafetereza, anthu osauka kwambiri anawo apeza. Ndimanena kuti mboma muli anthu owononga, mboma muli anthu owononga, anthu akuba ali mboma. Kamuzuka ngoma akuba kundende, kamuzuka ngonoka ntchito lokumanga. Lero moma likuonongeka famwawa chisabwira malowa chisawawa. Munthu ukuyendesa galimoto kapena basi, uli ndi anthu ambiri uku kumbuyoku, anthu amene ali makolo awo, ali ndi ana awo, ali ndi azimayi awo ali kumbuyoku. Iweyo ndiye ukulolera munthu wina chazinyamuka uku, azipita chiongolero, azimba hutala, aziponda breki. Iwe uzimudandaula kuti koma musaponde breki inu, ukupita inu uyu hutala musamapanga choncho inu onzanga. Ayi, zigwira basi kafika. Ayi, a president anene kutosa ntchito anthu amene amanena okazulo. Ine ndakati kunena 2022, bwana, tiyeni titose anthu ntchito. Ine ndine mmodzi wogwira ntchito ndi bwana Chakwera mbopanda utambwali, kuwapasa ulemu, kuwalemekeza. Maganizo oti ndidzaime ngati president ndinalibe, anali maganizo oti ndithandize bwana wangawa apitirize, osakhale vice president. Ndilibe ntchito, Mulungu andipangira zabwino kale. Ku vice president ondikume, ndine former vice president, ndiyamike Mulungu. Koma ndaona kunena kuti izo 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 ndikapanga kulowapo anthu afa. Ndikukuwuzani zimene mayi apopo ndikuona pali zitumbuwa, mukupsa zitumbuwa kuti musankhe udyo. Zitumbwa zimene zikuzakusa zambiri choncho, muzabwera pano zitumbwa 5 zokha. Muzavutika kuti mpeza zitumbwa zonse zamene momwe. Chifukwa chani? Kusowa kwa ndalama. Anthu akusilidwa, akupanga zibwera mboma osamangidwa, anayenera kumangidwa. Ine mukandivotera, ambuye mwati zikusana, ine kundivotera kukhala president wa dziko lino, mbava zonse ndizazimanga. Mbava ndizazimanga. Nyumba zimene zamangamanga iwozo kaya katundu ndizalanda, zipite kwa eni ake anso. Osamafera dzina kuti ndi athu, ndi athu, koma kudya akudya okha. Ayi, inu ndi mafumu, kafetereza kanthu ovutikako awa ndikauza, akuuza inuyo. Inuyo muzaona kuti awa ndovutika, awa ndovutika. Nkhani afetereza tilengeza kutsogolo kuti odya zache tili ndi fetereza amene awadindidwa odya zache alibe mulandu. Palibe amene angamugule mwautambwali. Mavenda samugwira amene loyoyi. Tikupanga target anthu ovutika. Tamugwira odya zache alibe mulandu. Ine sinekatozonama mmene ndikulankhula pano, ndikuona kuti uyu ali apoyo, koma kuti ndiyambe pakali panopa, mumva akupereka ma handout, akupereka ma handout, mtengo wacho womvera, munthu osauka atha kupeza. Ndalama zenizenizo tiona zochita nawo, chifukwa dziko lino la Mulungu. Lero tili panopo, mawa palibe. Ndikuwuzeni kuti pakali pano tikamati ndalama zikuvuta zakunja, chifukwa kuti sitikugulitsa zinthu kunja. Kamuzu dziko lamaliyendesa ndi ulimi wokha, panalibe za migodi. Lero migodi ilipo, ulimi ulipo, ma mega farm kukhala ndi akuluakulu. Mega farm amakhala ndi ma estate, anyamata kumatikira pakagwira ntchito, dziko mpaka chakudya alime chinthu kumagula, osati nkhani mavenda, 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 mavenda. Ndi abwino, agwire ntchito yawo. Musakavote kucha ma T-shirt, musakavote kucha zitenge kapena kuti mwamwa mahewu. Mahewu amapereka mphamvu. Mahewu ndi abwino, mahewu alibe vuto. Mahewu inenso ndimagula mahewu, tizikula tizimwa, ndi abwino, koma chisakhale nyambo yotitenga mahewu, bwera galimoto, T-shirt ndi kavote. Ayi, asamunamizeni munthu, asamunamizeni munthu kunena kuti hey, pakali panopa mukakavota ndiyeno fetereza muzagula ochipa, tipaseni mazanu zolembesera zokavotera, ma registration tizilemba akulembawo kukhala ndi sticker yawo yoti akakutete ku kampani. Kampani yo kulibeko, yonama. Two, akulembawo akunama. Fetereza ochipayo osagulisa lero bwanji? Kugulisa tuhu ochipayo sikuti ndi handout. Osamba kugulisa lero bwanji? Amuna ndi abale nonse, kavotere ndi odya zachi alibe mulandu. Mukulekezanu ulibe mulandu. Tsopano amfumu, amfumu, mudabwa, mudabwa, mukondwa, mufina, chifukwa boma ili likhale m'manja mwanu, boma likhale m'manja mwanu. Nthawi zambiri timatoka kukondani chisankho chikayandikira, chisankho chikayandikira. Ndimauza anzanga maseka manena kuti mkazi wako zuwa lonselo zingomuzunza, alibe ntchito, mpaka mukalipira utuka yopusa. Zuwa lonselo ulibe naye ntchito, kwada usiku zopanda ama ama. Ayi, ine ndikukuuzani, boma lanu la odya zake alibe mulandu. Mukakavota ndikuva kuti alengeza kuti Dr Michael Usi ndi president wa dziko lino, ndikayambapo inuyo simazandiyamika ineyo, muzikogwada pansi mpaka kumwamba kuti ambuye, dziko taliti kodi, dziko tiliti makativotera mazikongo, makativotera inuyo, mukativotera ifeyo, ndalama zanu zokulira katundu kamukula mchere kuvotani zasombo, ife tikadwala kutenga ulendo kuja ukachira, inu mukadwala mungozifera kampaka kupita kuchipatala. Ayi, musafere mchewa, mufere nyumba mwanu, mufere kuti inuyo mukufuna chani. Inu a shadow MP, inu afumu, ineyo mukandika pa mpando. Mukatika pa mpando amati ukanama sikuchedwa kutani kucha. Ine ndilimo muno Malawi, Achewa, Alomwe, Asena ndi abale anga. Zipani zonse zatolatola anthu anzeru, tiyendesere limodzi, usakuti ife audya zati tokha, ife a UTM tokha, ife a MCP tokha. Boma limaonongeka. Limafunika kukhala ndi mpira, kutolapo, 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 ndikumayenda. Ambuye akudaliseni, Ambuye akhale nanu. Pa 16 mukavotere Odya Zake, Odya Zake. Amene akabwere kukuopsezani, mwauze kuti ndimadya zanga ndipo chani. Kodi iweyo umadya zako ndi akazako ndi ana ako? Ukauze zifuna iwezo. Ine ndi mkazanga ndi ananga tikapita na nyumba, tikavotera Odya Zake. Ambuye akudaliseni, musaleni mtendere wake ziko kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.